He maha ngā whānau Māori kāore i te paku whai wāhi ki te mākete hoko whare nā te teitei rawa o te utu mō ngā whare i tēnei wā, tae noa atu rā hoki ki te teitei rawa mō te noho ki tēnei ao nei, te teitei rawa o te utu e kare mā. Hoi anō rā tērā tētahi iwi kua tahuri nei ki te whakatū kaupapa e hou ake ai te āhua o ngā whare kei ngā uri i tēnei wā nei. Ko te kaikōkiri i tēnei kaupapa whakahou whare ko Te Rūnanga o Ngāti Toa Rangatira. Anei rā a Pohaturoa Waenga. Kua roa te noho a te whānau o Tīpene Keni ki tēnei whare. Nō mai anō a mohoa, kua mahuta ake a Hongehonge-ā, a Hawa anō hoki ki te whare nei. Our priority here are our electrics because they're original and it's quite dangerous with the old wiring, single copper wiring. The the plumbing still has the original plumbing so sometimes we have to give it five to ten seconds for the rust to run out, yeah. He kaupapa hei whakatika i ngā raru nui o te whare. Nā Te Rūnanga o Ngāti Toa Rangatira, mā ngā uri a Ngāti Toa Rangatira. Well, well, well it's part of, it's part of, uh, it's part of home repairs when you do it yourself and you're using second hand stuff and you don't know what you're doing. It goes to show that, um, that, uh, that we're so pōhara with our materials and, and that we would use whatever is better. Noho ana i roto i ēnei whare ā mātou nei kaumātua, ā mātou nei mokopuna, ā, so ka taea te pūtea tēnei ki te, ki te whakatika, ki te whakamahana i a rātou e noho ai i roto i tō tātou nei nei whare ki roto ki a mātou nei takiwā. He nui ngā mahi kei mua i te aroaro, nā tērā, kua tuwhera he ara whai mahi mā ngā whānau, mā te hapori anō hoki o Ngāti Toa. Also be a great opportunity for my whānau to actually come in and to muck in. Um, we've got a, an apprentice builder uh, who's uh, in his last year, so it'll, uh, it'll really mean the whānau opportunity for our, um, for our whānau homestead. Hīkaka nei a Taku Pārae nō Te Rūnanga o Ngāti Toa Rangatira mō te āpōpō. Ka taea te wā kua haere ana mātou nei kaimahi katoa ki te whakatika. Karangahia ki a rātou ngā tangata hangai whare, tangata manaaki whare, koutou rātou katoa ka taea a Ngāti Toa e a rātou ka tae ki te whare ki te whakatika. Mā te iwi, mō te iwi. Pohaturoa Waenga, Te Karere.